Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun channel, zorqv yietv taux zuangx mienh muoz-doic. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc aengx duqv buangh mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx baengh orn nyei fai? Ih hnoi mienh muoz-doic aac, miuc jiex leiz-baaix dorngh, ninh mbuo maaih mienh fongc horc ngongh daaih bun jiu-baang doic zoux nyanc, mienh muoz-doic. Yie gorngv gaax maiv duqv caux ninh mbuo mingh, ninh ganh mingh hnangv. Ninh mbuo, yie gorngv gaax mv duqv mingh. Mienh muoz-doic, ninh mbuo fongc horc ngongh nyei jauv naaiv se maaih deix oc. Ninh mbuo maaih zeiv maaih naanc daaih fai, mbuox fin-saeng mbuo caux jienv jiu-baang doic yietc zungv tengx daux gaux liuz, Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac, Tin-Hungh yaac zorc nongx ninh mbuo baengc. Fai oc, maaih deix ninh mbuo yaac zoux saeng-eix, haih zoux mv tong, zoux mv mingh. Aengx mbuox fin-saeng mbuo caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv tov Tin-Hungh daux gaux liuz, ninh mbuo haih zoux duqv tong, zoux duqv mingh nyei. Nor ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh mbuo fongc horc ngongh daaih bun naaiv leiz jiu-baang se weic norm dorngx. Naaiv jaax haiz gorngv ninh mbuo norm leiz-baaix dorngh nyanc duqv 28 dauh ngongh nyei nor, mienh muoz-doic aac. Mv dauh ngongh naaiv, hnangv jaax yiem Portland wuov bung, ndau wuov fongc horc daaih bun. Yaac mv zeiz gorngv ndau wuov heuc fin-saeng mbuo caux jienv jiu-baang doic daux gaux liuz, ninh mbuo gorngv, Ov, tengx meih daux gaux liuz, gorngv meih zorc duqv baengc longx fai zoux duqv saeng-eix tong nor, bun yietc dauh ngongh yie mbuo nyanc nor. Mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Norm dorngx naaiv, ninh mbuo ganh a'hneiv, ninh mbuo ganh nongc hnyouv oc, ninh mbuo ganh nongc hnyouv fongc horc bun, bun ninh mbuo haih maaih baengh orn, ninh hnyouv longx, ninh mbuo cuotv fim fongc horc bun Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac. Yaac mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang heuc ninh cuotv naaic se mv maaih naaic oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic caux jienv mingh mangc, mangc gaax ninh mbuo zoux lai nyei jauv hnangv nor, ih hnoi zoux daaih njang hnoi nyanc. Caux jienv mingh mangc ninh zoux lai oc, mienh muoz-doic aac. Mangc gaax ninh mbuo zoux nyungc lai la'haaix hnangv nor zoux oc. Mv hiuv naaiv daaih ninh dorngx hlih orv mbuo lorqc, mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc ninh mbuo hlih orv, ninh mbuo mbenc lai hnaangx la'haaix oc. Caux jienv mingh mangc gaax oc. Mangc gaax hlih orv. Nyei nzuqc guangc duqv maengx mingh dorh duqv zungv hlo daaih la'guaih, guaih hiv daaih aqv, bangc gen oc. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv nyanc 28 dauh ngongh, mv dauh daaih njiec buoz nyanc taux deix naaiv. Liemh buoz liemh zaux njiec. Mienh muoz-doic, meih mbuo buatc naaiv daaih caux mbuo nyanc oc. Daaih caux mbuo nyanc orv naaiv, orv camv gau naaiv, mienh muoz-doic. Daaih caux mbuo nyanc maah. Dauh yiem ndau Stockton, gorngv taux mingh yiem ndau, ndau wuov Sacramento daaih nyanc. Daaih caux mbuo nyanc orv. Deix naaiv ngongh nyei gu'nyuoz oc. Mbuo mienh waac naaiv gorngv ngongh. Ngongh mbuoqc, ngongh jiem, ngongh han, ngongh jaangh. Ngongh, daaih caux mbuo nyanc oc, mienh muoz-doic aac. Jangx zoux. O, ngongh jieqv orqc. Ganh nqorngv naaiv. Ih zanc buang nzengc nzuih lorqc, ih zanc naaiv. Aengx zorqv mv mbuoqc cuotv naaiv, mienh muoz-doic naaiv. Dauh naaiv, dauh naaiv biei zei daaih naaiv. Biei zei daaih naaiv. Beiv Yuc. Beiv Yuc. Beiv Yuc naaic Janx waac fai Janx-Kaeqv waac fai mbuo? Janx-Kaeqv waac. Mbuo mienh waac mbuo gorngv wuov diqc daanx wuov diuh orv. Diqc daanx wuov diuh orv. Gu'nyuoz orv. Diqc daanx wuov diuh orv. Maaih diuh yie mbuo gaatv mi'aqv, ninh maaih diuh. Meih zieqv zunv dauh nyei. Ga'sie ndopv. Mv deix i kuaaiv naaiv ga'sie ndopv oc naaiv. Yie oix meih, maaih diuh mv buatc nyei, mv baac meih, yie oix meih hiuv diuh. Hiuv daaih jangx zuqc se gengh naaiv, daaih meih gitv deix wuov deix daaih gitv. Naaiv ninh mbuo gorngv heuc yie longc diuh dorh nzuonx nor gorngv. Hiuv daaih liouh jienv jangx zuqc se hiuv. Liuz gorngv fin-saeng maa dorh diuh mingh hiuv mi'aqv, mv baac mv hiuv duqv gorngv daaih mingh hiuv daaih caux. Deix naaiv haaix nyungc? Mbuo mienh waac heuc deix naaiv, deix naaiv ninh mbuo heuc taan, taan, mv deix naaiv, duqv wuov nyei, nyei, duqv wuov ipv zeiv. Meih mbuo Việt Nam mienh muoz-doic mangc gaax, naaiv ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo fai mv doix oc. Yietc zeiv naaic mv ndunh naaiv, yietc zeiv mv ndunh. Mv deix naaiv haan, jangx mv norm naaiv ninh mbuo heuc daamv. Naaiv diuh ngongh daamv, diuh ngongh haan. Naaiv duqv dingx laaih deix mienh lorqc, mv buatc deix mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh maaih Tin-Hungh ceix fuqv daaih, yie mbuo ziouc duqv ngongh orv nyanc. Meih mbuo mienh muoz-doic daaih caux jienv mbuo nyanc oc. Yie mbuo nyanc naaiv. Orv camv ga'naaiv muoz-doic. Nzangc nzangc naaiv. Mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo nyanc oc, daaih caux yie mbuo nyanc oc. Daaih caux yie mbuo nyanc oc. Mv deix naaiv mbiaangc haic, zoux gong mienh mv deix naaiv gengh se nernh jiex lorqc, mv deix naaiv. Laengz zingh ninh mbuo. Laengz zingh mbuo zoux gong. Zouv, mv baac dorngx hemx haic, yie mv oix mingh. Daaih caux yie mbuo nyanc mienh muoz-doic naaiv. Naaiv liuh dorn, naaiv zouv, zouv waaic, zouv hnaangx naaiv. Caux jienv mbuo mingh oc mienh muoz-doic. Caux jienv mingh hitv deix mangc gaax nor. Dorngx hemx nyei. Mangc haaix orv mingh. Borng borng borng. Maiv guoqv mienh zoux nyanc zoux hopv se hnangv mienh muoz-doic. Yiem gaengh ka'ndau hnangv. Yiem biauv yaac dorngx hemx. Yiem gaengh ka'ndau. Hnangv auv borng borng. Tov yiem dangh ngongh naaiv. Li orn naaiv. Ziqv daaih naaiv gengh daaih ndaang nyei lorqc. Daaih caux yie mbuo nyanc loh, mienh muoz-doic meih mbuo. Ih hnoi naaiv meih mbuo daaih buatc yie mbuo hlih orv ziangh hnoi mbuo lorqc. Njang hnoi yie mbuo nyanc loh, ih hnoi nyanc nyei mienh muoz-doic, ih hnoi nyanc njang hnoi nyanc. Hnangv deix naaic ninh mbuo hnangv, hnangv orv. Maaih orqc ziqv, orqc zouv, orqc opv naaiv. Bung deix, buonc deix jiex hnoi zoux sen, bung deix gan jienv mingh, gan jienv mingh. Ninh mbuo mv laapc nzauv, ninh mbuo longc naaiv laapc hnangv. Nyanc orv loh, mienh muoz-doic. Naaiv jangx gu'nyuoz wuov, maengx bung wuov. Diuc bun mbuo mangc liuz zanc dorh cuotv naaiv daaih naaiv ziqv naaiv. Ziqv ziangx daaih liuz aeqv, daaih njiec ndiev nyanc naaiv. Mienh muoz-doic daaih nyanc loh, caux mbuo nyanc, yie mbuo nyanc hnangv naaiv mienh muoz-doic. Ih donx hnangv naaiv, naaiv. Hiuv jienv gaengh ka'ndau liuz ziqv daaih nyanc aqv. Nongc buoz mienh muoz-doic. Kuv nyei naaiv. Mv nyanc nor, kuv. Mbuo dauh jiex gaax ngongh deix ngongh zaux la'haaix, ngongh ndopv maiv. Zoux. Zoux, nyanc orv naaiv, ga'naaiv. Ga'naaiv. Yaac deix mienh muoz-doic, mbuo daaih nyanc nongc mbuo, caux mbuo nyanc nongc. Daaih loh, daaih loh. Mbuo nyanc loh, mienh muoz daaih tengx mbuo nyanc nor. Kuv nyei, kuv nyei mienh muoz doic. O, hnangv nor. An jienv ndie. Ndiev bung aqv. Nyanc jienv yiem, jiex bung ziqv jienv yiem naaiv. Ok, gan jienv mingh mienh muoz doic, yie mbuo nyanc daaih orv. Ih hnoi naaiv ziangh hnoi nyanc orv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ceix fuqv daaih yie mbuo daaih duqv nyanc nor, maiv Tin-Hungh leiz mbuo mv duqv nyanc nor, mienh muoz doic. Naaiv hlan, naaiv hlan naaiv, se gaax hlan naaiv. Ninh mbuo hlan naaiv. Gorngv yaac mbuo kuv nor mbuo mingh zorqv ziqv. Kuv nyei. Mangc gaax zungx liuz gaax. Nzangc nzangc nyanc nyei mienh muoz doic aqv. Hlan maaih yaac nyei oc. Hlan. Nongc buoz la'hietv mienh muoz doic nongc buoz. Nzengc nyei oc, mienh muoz doic nzengc nyei oc, meih mbuo mv dungx gorngv nyei oc. Naaiv yie mbuo mbiec mbiec nzengc nyei lorqc. Naaiv dauh naaiv ngongh ziouv. Ngongh ziouv ninh fongc horc daaih naaiv ngongh ziouv. Dongh dauh mienh muoz doic fongc horc ngongh dongh dauh naaiv. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv mv caux yie mbuo juangc dingc oc. Naaiv yiem wuov jiex Portland daaih oc. Yie mbuo yiem California. Niuv cie daaih, niuv cie daaih mbu'ziex norm ziangh hoc? ประมาณ 10 norm ziangh hoc taux aqv, yiem jiex daaih naaiv. Yiem Portland daaih wuov Grand Prairie naaiv, ndau Medford nor daaih 5 โมง, yiem wuov Medford daaih wuov ndingh wuov 2 โมง bienx oc. 4-6 โมง, 4-6 norm ziangh hoc. Liuz aengx yiem maengx, jiex maengx wuov ndingh daaih naaiv 4 โมง, 3 dauh mbu'ziex โมง. 10 norm ziangh hoc maiv loh. Naaiv mienh muoz doic dongh mv dauh ninh fongc horc ngongh naaiv dongh mv dauh naaiv. Ninh leih mbuo naaiv go nyei. Mv baac ih hnoi ninh yaac guangc ziangh hoc daaih taux naaiv caux yie mbuo nyanc ngongh. Laengz zingh naaiv, naaiv dongh mv dauh. Laengz zingh mbuo zoux kouv gorx, mv weic mbuo naaiv. Gan jienv mingh oc, mienh muoz doic, mangc gaax njang hnoi ninh gorngv haaix nyungc zingh ginx bun meih mbuo muangx oc. Gan jienv mbuo mingh. Gauh suiv nor. Deix naaiv hlan, se ga'hlan nor. Ngongh hlan naaiv. Ngongh hlan naaiv. Ziqv za'jangv zuoqc hnangv. Mangc daaih sou jienv mangc. Nyanc zanc wuov daaih zorqv. Hlan kuv nyei. Nyanc gau orv zungx nzengc hieh. Nyanc hlan hnangv. Bang, ngongh bang. Maaih, mv zorqv, diqv ziangx, ngongh hlan, hlan hlan aqv. Ngongh hlan. Mangc gaax maah. Wuov duqv mv deix nor. Duqv loh. Mienh gaav gaux liuz ninh mbuo daaih. Nyanc loh, mienh muoz-doic. Maiv guoqv hnaangx naaiv. Ziqv nyei ziqv, nyanc nyei nyanc, sou nyei zouv, sou nyei sou, zueiz nyei zueiz. Yie ganh nyanc nzengc mv duqv naaiv baac lorqc, yie gengh mv duqv deix yie mv guaix. Bieqc naaiv nor, liuz muoc ganh ninh duqv aax baac nor. Nyanc nzengc bun hnangv nor. Nyanc nzengc deix dien duqv. Naaiv yietc bienh nor naaiv. Nyanc yietc bienh baac lorqc, yie ganh. Nyanc deix dien naaiv. Naaiv ndau naaiv zuqc. Mv deix naaiv nyungc nor. Bang, bang. Da'kaic mbuo nyanc loh mangc gaax. Mbuo yaac maaih. Mbuo zoux ziangx ziqv ziangx lai naaiv nyanc. Mbuo nzuqc naaiv nyanc. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Mangc gaax orv naaiv. Oix nyanc nqaai ziqv nqaai, oix nyanc nyungc hnangv nor yaac duqv nzengc. Dorh ngongh sen. Naaiv mbuo heuc wuov yaauh ngongh nor, mv nyungc. Mbuo deic-bung wuov duqv ngongh, mv nyungc mv duqv, mv maaih. Dorh ngongh naaic zuqc longc i gunv nzuqc. Hnangv nor yie Yie mv dongz hnangv dongz nor daaih yie bung haic lorqc. Zoux sen, ngongh sen. Ih hnoi mbuo jangx jienv hnoi nyanc, mbuo daaih mbuo nyanc maah. Ih hnoi ninh jangx mingh zorqv nzengc daaih nyanc, mbuo nyanc deix mingh lorqc. Ih hnoi nyei mienh nor, ninh mbuo nyanc beuv lorqc, nyanc laaix deix nyei lorqc. Ih hnoi dorh nyanc nor. Mv bung deix zoux hnangv, mv bung deix naaiv. Gaav daaih opv deix naaiv, naaiv maaih gaav deix naaiv. Huaav deix nyei, huaav deix deix nyungc. Deix caux lai cauv naaiv. Caux lai cauv naaiv huaav deix. Nziux longc gau gau ndunh ndunh naaiv. Meiv Guoqv nyei ngongh orv hnangv naaiv. Orv camv gau dangh ngongh naaiv. Njang hnoi daaih ceix mbuo nyanc mienh muoz-doic aac, meih mbuo njang hnoi, njang hnoi ceix mbuo nyanc. Ih hnoi zoux lai, zoux ziangx haaix diuh njang hnoi lungh aanx wuov. Jiez gorn mi'aqv, mienh muoz-doic daaih taux mienh oc. Ngongh deic. Ngongh deic oc naaiv. Maaih mueiz nyei mienh muoz-doic naaiv, dorh mingh wuonh wuonh daaih kuv nyei oc. Guai guai daaih naaiv. Kuv nyei oc, naaiv deix naaiv. Maaih ninh a'leiz nyei oc, daaih gorngv la'guaih oc. Maaih ninh mueiz nyei oc, zoux daaih. Naaiv nzengc naaiv. Baeqc naaiv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei jauv yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Njang hnoi mangc gaax aengx zoux hnyungv oc. Ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux lai haic hnangv. Zoux lai zoux ziangx lai aqv. Liuz zoux daaih hietv jienv liuz jiex ndorm zoux leiz-baaix aqv. Nduov mbenc nyanc mbenc hopv nor, mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo mangc oc, mienh muoz-doic aac. Bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Norm clip naaiv buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv gan jienv mingh gaax njang hnoi. Da'maaih mbenc nyanc mbenc hopv hnangv lorqc, mienh muoz-doic, njang hnoi jauv naaic daaih. Ih hnoi daaih zoux ziangx daaih njang hnoi aqv. Daaih mbenc nyanc hopv, mienh muoz-doic aac. Baengh orn yietc zungv oc. Bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Norm clip yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Njang hnoi fai haaix zanc mbuo buangh jiex, yietc zungv baengh orn yiem longx oc.